Post Samhradh. I dús bhí an bheithimh fuair Seán agus Pól léitheanta saoire ón scoil. Thaithin sé leo a dosach ach níor bhada go necha rudaí chun leadráin. Chinn siad iarachta dhéanamh postanna a fháil. Bhí airige de teastal wathu le dul ar saoire, le héadaí a cheannach agus gon choláiste. Chuair siad a cuardach ar an idirlíon. Tar éis tamil choinnig siad postanna fógartha an óstan na Mala Clia. Dúirt Seán go mbeadh orthú áras an na fháil ar cíos dá dócadh siad na postanna. Chuir Pól an spéis sa bhógra. Bhí ghrathir a Mala Clia agus dar leis go raibh síal an bhfad amháin aige. Dar le Pól bheadh céad a gcín acu a Mala Clia. Níor bhada ina dhisin ghuair siad gluach an aglah. Bhíne an banistúr dúlgas na bostdóibh. Bheadh orthú uaireanta faoi le a aibriú, éadaí aibre a cha agus thar éan ní eile a bheith béasach leis na customéirí. Díre an banistúr díb ar siad sásta leis na cuinealacha sin. Dúirt siad go rath agus heasta ó fól a fháil amach cenúir a thosaigh siad. Chuaigh siad an mbun aibre an ládar gíon. Bhí orthú obair na gapala dhéanamh. Bhí Pól a gobair tíhir gan bheár agus bhí Seán a gobair mar reastalí. Measam go raibh siad tarseach tríochta tnáte go minic. Ag deire an tara, chuir an banistúr i nniual go na bochalí go raibh sé ansásta lena go daibre. Thug sé cuireadóibh fille ar na postannaí a rinne nolog. Ina hananta sin, dúirt sé go mbeadh fáilte rumpú tíocht ar éis an Samhradh ar gcíon. Bhí na bochalí an-bhuíoch gon bhainistúr agus bhí an-spéis acu fille ar na postannaí. Bhí tuismothirí fól an-bhródú leis. Thuig siad go raibh obair na gapal dionta aige a rithean tara. Bhí tuismothirí cheann ansásta freisin. Dar leo go mbeadh an tairige de teastal gon choláiste, bhfuil siad dó rud éigin deas i cheannacht chomhain.